Engori át tulile eçé hoor ki gá dibe dahá za. Allar kosom gorí dahá za, kosom, kosom gorí dahá za. Biccác no zaibo buli kosom háilam diya. Biccác no zaibo buli kosom hái. Gurutto dibolla, yián ekkán mulloban point, kúb guruttofurno point, yián buzáibolla kosom hái. Allah hono hono somot Kuran Kerimor modde ummot ókkole buzíbolla, daitto diyan buzíbolla, guruttofurno diyan buzíbolla, Allah hono hono somot kosom háiyore Kuran Kerimor modde ummot ókkolore, zatire buzáiye, anewala ummotore, bonda ólore buzáiye, Allattú hono kosom háiyore buzá foredde no. Kosom háiyore jinis yiánor ekkán kodor baráiye, mullo baráiye, somman baráiye de. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, yián onoráre hono kosom háiyore buzá foredde no. Onoráttu yad táke fán, córon táke fán, zana táke fán, yián hanor rakíbolla, zehanor rakíbolla, burhá zibá añár maadde, bafe gaadde, añár maadde, boine gaadde, bouwe gaadde, hás gorí ei eriyar mazé Kutufalong rejistar kemp só óite loi notun kissú zagar mazé burhá íba sáflai de dahá zar. Ó bái, enol burhá íba zará diye, tarálla rag gorídde no, burhá zibáye diye, íba ito yián olói diye. Íba ito hoor diyan olói diye. Zibáye diye, íba ito duyan hoor olói diye. Ar aññí zamai ónor fore, aññí baf ónor fore, aññí bái ónor fore, añár bibi aindor hoor dahá zadde, góror endilla córiror gaar mazé hoor findé de, yián de zahér ór, yián bondo goríbolla aññí arekkán hoor diyóre kiyólla, óuror matá hoor yián faldaiyóre, aññí góñçottún endilla guñça uggúa, burhár uggúa jubba asé de, jubba ola burhá kiyólla kini di no farir, yián óilde añárar dukko. Yián óilde duc añárar. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, maiyafua zettú górottu bair óibo, kúcbu zatiyo jinis, mekaf, sonu, foudar, ator, sen, ze hono kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí górottu no aile, ze somosto morotfuain ókkol íbar mikká nozor giyé, "Ó ma, eén ken cúndor, hoçé zargói?" Kiyé kiyé fiçottú awaz de, hoóde tongor zargói, nauzubillah min zalik. Ki hoóde? Bedolla mikká gom mari áñçe fán lagilé zargói, Indiyar goru zargói en hoóde. Íbar áñça loi, íbar lorasora loi, íbar kúcbu zatiyo jinis prokac ówa loi, íbar théngor suri mata loi, íbar hátor háru mata loi, añárar báiyain ókkol beggún íbar mikká sai táke. Kuranor bifokké zará awaz tuler, taráre domon goríbar uddecce Kuranore samne di, hadisore samne di, fordar bidanore tuli dóri, fottíek góror mazé fordar bidan nazel gorí, fordar bidan tháki di, fottíek góror modde forda foros, e jiníccán tháki diyóre, añárar maa boináin ókkolore forda de foros, e jiníccán cíkka dibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin hoó. Forda Islamor bohú boro ekkán bidan. Namaz zendilla foros, hoj zendilla foros, liman istata'a ilayhi sabila. Sombol tákile Mokka Modina, Mokka Córif, Modina Córif hoj gorí aibár moto sombol táke dóile íbar aró hoj foros. Tóile hoj zendilla foros, ruzar thaim aile ruza zendilla foros, namazor thaim goríle namaz zendilla foros, zakator thaim aile zakat zendilla foros, zakator cómoi óile, nesab foriman óile zendilla zakat foros, ala hazal kiyas, maiyafua gór golonor fore óite loi, maiyafuare zetodin foijjonto maincóttu dekíte cúndor lage, maiyafuar córiror zetodin cúndoijjo ziyada táke, maiyafuar mikká zetodin zuan ókkolottún suk za, mon za, totodin foijjonto e balega maiyafua íbattúno fordar bidanore manonnán foros. Ebar Allar Kuranor bidan forozoré zodi honikka zodi occíkar goredde óile, somosto muftiyaine keram ókkol, muhaddisine keram ókkol ittifak ittehad, somosto madarese diniya ittifak ittehad, hatta ki sorkari madrasa foijjonto ittifak ittehad, forda hódiyan foros. Forda zodi no manedde óile, zani fúni occíkar goredde óile, manúic íbar iman solob ói zaibo, nauzubillahi min zalik. Namaz ze foros, forozoré occíkar goillé kafer ói zagói, yíano zane. Zanonor fore zendilla namazoré occíkar goillé manúic íbar iman nosto ónor sombabona beci. Ala hazal kiyas, fordar bidan foros. Honó manúic zodi kullum kala zanonor uore zodi fordaré zodi occíkar gorédde óile, manúic íbar iman nosto ói zaiboi, manúic íbattún dusára bar abar tajdide imanor mikká íbattún mutawajje ówa foribó. Etollá zeddúr foijjonto maikor awaz zar, góror mazé maa asé nái, baf asé nái, báiyain asé nái, zedún maiyafuain ókkol yar age obuzí añára bazarot aiccí beforda giyói, obuzíyore matár mazé hoór sára solitam. Nobuzíyore añára cúddor maa, cúddor baf, cúddor báiyain zarálloi matibar córiyotor mazé ejazot diyé. Iín baade areggúa forfuruc fúalloi zará añára hotá hoiyóre fordar longon goijjí, fordar bidán bongo goijjí, báñgi félaiyí. Añára fottíggua maiyafuattún ehón óite loiyóre touba gorí Allar dorbaror mazé fíri aiyón sá. Ai Allah, onor foroz bidán nobuzíyore bongo goijjí Allah. Ó Allah, one none hoiyó de, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ó Allah, añára nobuzí guná goijjí, beforda giyói zibon solai. Ai Allah, nobuzíyore beforda cómoi haçai. Córiyotor mazé ze kisimma maiyafuaindólloi, morotfuaindólloi matonnan háram. Ai Allah, añára nobuzíyore nizor taloto báiyolloi hotá hoi félai. Ó duniyar maiyafuain ól, góror mazé bou boin óde maiyafuain ól, onottún zodi diyor táke de óile, diyor íba zodi baleg óiye de óile, e diyorólloi one cákkat gorónor ejazot nái. Ar musolmanor góror bútore en honó gór asé né, ze góror mazé báiyor bouwólloi re bouwe de diyore hotá nohoódde endilla, diyorore cákkat nogoródde, dehá nogoródde endilla honó musolmanor gór nái bálla. Etollá guná hodin manúcottún, insán zatittún guná, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Boni Adom, Adomor fuaindottún guná óibo. E guná gorónor fore hon boni Adom ma sobsaite beci bála hoit faro né? Ze manúic, ze Adomor fuain suain, añárar bútore ziba guná gorónor fore touba goríyum, Allah taala añí edde onore sobsaite dami insán hoi gúcona diye, subhanallah. Etollá ó ma, one zodi beforda soillé de óile norais no óiyo, لا تقنطوا من رحمة الله. Ó ma, ocánti no óiyo, perecani no óiyo. Onore hábaibar moto ma nái, baba nái. Onottún boro báiyain nái, sóñço báiyain nái, hás goríyore hábaibar moto nái. Onottún burhá gat tákileyó, no tákileyó, matár mazé fordar hoór tákileyó, mukór mazé fordar hoór tákileyó, no tákileyó ma, onottún bazarot za foijjé dé moris, fíañs, tel kinibálla, onottún bazar goríbálla bazarot za foijjé dé ma, onottún soilor bosta suraito za foijjé dé, eçé cehera kúla raká foijjé, forfuruc fuainde deikké dé ma, onor córilor gothón forfuruc fuainde deikké dé ma, one mojburan foriyóre giyó otóba no buzíyore giyó, لا تقنطوا من رحمة الله. Añár Allah eto boro doyaban. Allah hoódde, banda, tui noras no óis, tui zettór guná goríbi gor. Guná gorónor fore zodi tottún zodi guná zetté goijjé ói zaiboi, guná gorónor fore zetté rasta andár ói zaiboi, tui rastare andár no gorí. ذكروا الله. Añí Allaré ekká gorí córon gor, añí Allaré yad gor. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Cúdu يغفر الذنوب, يغفر الذنب no, Allah taala jomar siga bohu bocon estemal goríyore hoódde, Allah cúdu ekkán gunáre maf goríbo de no. One zodi matár mazé zodi Asman óite loiyóre zomin foijjonto zodi gunár gaththi zodi matát zodi loiyón de óile, one ma Allar dorbaror mazé hát tuli zeéñtte dui sókor faní felaiba, Allah taala one gorí felaiyé de somosto gunáre maf gorí di felaibo. Alhamdulillah. Maik bondo gorí giyé de. Karon giyé de na? Eçé mosibot na? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onottún guná óibo de yián Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadis dara proman diyé, guná sára manúic nái. Guná hámaká óibo, guná sáder óibo. Ó ma, one zodi beforda soillón de óile gunár mazé cámil óiyo. Ze fordar somporke cúdu añára no, nobir maddóm diyóre somosto nobi aindor, bibi aindore, fuzzi aindore, anewala ummotor maiyafuain zuún asé beggúnore Allah taala Kuran Kerimor modde formar, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Ó nobi ólor maiyafuain ól, ó nobi ólor bibi ain ól, Allah pak Robbul Alamin nobi ólor bibi ain, nobi aindor, nobi ólor maiyafuain ókkol beggúnore hétab gorí, anewala somosto maiyafuain beggúnore misdak banaiyóre ekkán talim der. Onora sadaron maiyafuaindor dhikka no. Onora zodi onora nize nize zodi tokwa ola bointo són de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, one zodi forda ola zibon duniyair modde salaito són de óile, cúndor ze zibon duniyair modde zodi udjafon goríbolla són de óile, one nobir bibi hísabe sommanito tákibolla són de óile, one zodi nobi ólor bibi ain zendilla izzot wala, endilla nobir bibi háisiyote zodi izzot wala zodi tui boni tákibolla són de óile, onor zobanor awaz ziyán asé, yíanor foijjonto tui kontrol rakíba. Ó fordanocin maa boináin ól, aijja añí edde one social mediar modde cúdu maiyafuaindor forda no, maiyafua burhá sára añí edde óileyo maiyafua íbare añí edde one talim dibolla razi no. Maiyafua zodi somazor modde zodi burhá sára soledde óileyo, añí edde one maiyafua íbare fordar bidan zahái dibolla, cíkka dibolla razi no. Maiyafua íbare talim dibolla añí edde onottún sáhos no dórer. Maiyafua íbare Kuranor bidan foóñsai dibolla añí edde onottún mone rogbot no zar. E maiyafua íba soledde yíanore ekkán somazor mazé forda hoólla. En hoiyóre maiyafua zibá burhá sára soler, íbare foijjonto añára beforda soler endilla hoité dilottún bañdá aiyér. Añár góror mazé maiyafuain burhá sára soledde etolla, añár góror mazé maiyafuain mukór mazé forda don sára soledde etolla. Rastattún añçi zadde wa, mobailor mazé dehá zadde wa, filim goredde wa, nathok goredde wa, nas goredde, ín beggúnor mikká saibolla muhábbot zomi zargói. Kintu ítara befordar sáñte laibot aiyé de yían, añí edde onor zobanottún dawot dite añárar dilor mazé bañdá de. Ó duniyar musolman ól, otoco Allah pak Robbul Alamin somosto nobi aindor, bibi aindor beggúnore talim dedde. Ó nobi ólor maiyafuain ól, nobi ólor bibi ain, onora forda sára górottún bair óibar hotá to dure, mukór mazé hoor rakón sára neeliban to durer hotá. Onore Allah taala ze kontho diye, kontho diyóre ze awaz neelo, e awaz foijjonto bila zorurote manúcor samne zaher goron nan haram. Hono maiyafua zorurot sára zodi hono manúcor samne zodi muhábbot lage de endilla gorí awaz diye de óile, Allah pak Robbul Alamin Kuran Kerimor modde formar, ó maiyafua, tuáñr awaz yíanor harone, tui maiyafuar awazor modde en ekkán takot golai di, en ekkán cokti golai di, tui maiyafuar awazor harone thatka zobuk morotfuain foijjonto tor loiyóre zenar modde camil óibolla toiyar ói zaibo, nauzubillah. Hono moulana sábor hanor mazé zodi tuáñr awaz zadde óile, Honó mastor sáfor hanor mazé zodi tuáñr awaz zadde óileyo, honó daktor sáfor hanor mazé zodi tuáñr awaz zadde óileyo, honó bebsayi sáfor, honó injiniyar sáfor hanor mazé zodi tuáñr awaz zadde óile, Allah taala tuáñr awazor modde en ekkán akorcon raikké, en ekkán bálobaca, en ekkán muhábbot dhúkai diyé, ze muhábbot foila sátor mazé e morotfua zibá fúinne, morotfua íbar sinar mazé, feçor mazé zaiyóre dakka dibo. Hóde maiyafuar awaz fúnonor fúañre fúañre befordar sáñte maiyafuaye awaz diyé dé, bela zorurot morotfuar sámne awaz diyé dé, yián fúnonor fúañre fúañre morotfuattú ek dóronor uggúa feñth koórani sictí ó. E feñth koóraniye ekkibare maiyafua íbar cehára saibólla, awaz fúnonor fore íbar cehára saibólla arzu gorá cúru goijjé. Íbar cehára zeéñtte sai faijjé, maiyafua íbar áñça saibólla arzu gorá cúru goijjé. Maiyafua íbar áñça zeéñtte deikké, maiyafua íbar befordar sáñte maiyafuaré saibólla dilor mazé tomanna cúru óigiyoi. Befordar sáñte zeéñtte hoddin fisali goríyore beforda deikké, erfore aste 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 maiyafua íbar fúañre rait zafon goríbolla, cómoi haçaibólla, e morotfuaré cóitane kusolla dite dite dite, maiyafuar ek awazor harone maiyafuar cehára beforda, maiyafuar córil beforda, maiyafuar gór beforda, ekibare morotfua maiyafua dunúzon zetukkún foijjonto zenar mazé cámil no óiyo, totukkún foijjonto cóitane taráre sári dito no. Tóile maiyafuar muk kúla, hoor kúla, beforda gorá, beburká gorá, beforda gorá, maiyafuaré begór gorá, besáhara gorá, iín beggún ekebare zena foijjonto ligiyé dé maiyafuar awase. Etolla Allah Kuranot hoódde, "Fala takhda'na bil qawl." Ó nobi ólor maiyafuain ól, ó nobi ólor bibiyain ól, tuáñra tuáñrar awazoré emon boro nogoríba, emon prokac nogoríba, emon goríyore tuáñrar awaz íba bela zorurot oinno manúicor sámne zahér nogoríba, ze awazor harone morotfuaindór feçor bútore ek dóronor biyaram foida ó, ek dóronor feñth koórani foida ó, ze feñth koórani tuáñre ekebare zenar muikká loi zaibó, ze bar kúle niyalaniye somosto somazor hoicca fuain, bazaror hoicca fuain, duanor hoicca fuain, beggún zodi tuáñr mikká sai táke dé óile, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عين زانية. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formadde, manúicor ze dui sók asé, fottí dui sóke zena goré, maiyafuaindór sóke zena goré, morotfuaindór sóke zena goré. Maiyafua zeéñtte rastattún áñçi zaibó, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Allar nobi formadde, ma, onor uddecco gorí formadde, onor lokko gorí formadde, fottí uggúa sóke zena goré, fottí uggúa maiyafuaindóttune zenar mazé cámil ówa za, morotfuaindóttune zenar mazé cámil ówa za, sókore yó zenar mazé cámil gorá za. Maiyafua zeéñtte górottu neelibó ma, ó fordanocin ma, Allaye onore fordar bidán diyóre onor izzotore baraiyé, onor sommanore baraiyé, onor córilor cúndoijjore prokac goijjé. One maiyafua zuan óibar age ek kalar, zuan ónor fore Allah taala jonnoti kalar diyóre tuñí maiyafuar ekkán cúndoijjo zahér gorí diyó, subhanallah. Age accíl ek kalar, age accíl ek dóronor, ze roidor goromor maiddome, endilla dúlabalir maiddome, maiyafuar kalar accíl ek dóronor. Maiyafua zedinottú loiyóre zuan ói giyói, Allar Kuranor bidán onuzai, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó ma, one zedinottú loiyóre zuan ói giyón goi, onor góror mazé zedinottú loiyóre goli giyón goi, onor góror mazé zodi one macánit tákon dé óile, 2 macánit tákon dé óile, onor kalar accíl ek dóronor, 2 mac fore Allah taala onor kalar ibare jonnoti kalaror sáte milai diyé, subhanallah. Ebbe hala maiyafua óileyo zuan ónor fore Allah ibar bútore ekkán en cúndoijja kalar aní de. Hadisor modde asé, duniyar zominor modde zedún jinisor cúndoijja lage, e cúndoijja in bóle jonnotor ek ongco, subhanallah. Manúic cúndor, ei ze huzuror hoto cúndor lager. Huzuror cehára cúndor lager. E cúndoijja ekkán jonnotor cúndoijjar oñcó, hoó de subhánallah. Duniyar zedún mozar jiníc asé, ilic mas háite moza lager, afel háite moza lager, musumbi háite moza lager, tormus háite moza lager, angur háite moza lager, nacpoti háite moza lager, haththól háite moza lager, am háite moza lager. Duniyar cómosto moza, ziín mozar jiníc asé, iín bóle jonnotor ek oñcó, subhánallah. Tóile maiyafua zibá ek kalar accíl age, górot góliyore zeéñtte zuan óiyore maincóre dahá no der, roide no furer, baáire dúla bálittú baser, maiyafua íba 2 mac fore eén uggúa kalare foriborton goijjé, ze maiyafua zuan óibar age faijja maincé hoilé ibá harot biya dibo diya, eén hala maiyafua ibáre biya dite mattú bafottú hoctó óibo. Dehá zar de ki íbar cúndoijjar fagole, íbar cúndoijjar binimoye Allaye cómazor mazé eén manúic toiyar gorí diyé, ze manúic eén góror mazé zamai boni giyói, zibá faijja maincé kolfonai gorí no fare. Kicór maiddome? Fordar borkote Allaye íbar bútore ekkán cúndoijja nazel gorí diyé, subhánallah. Tóile añí edde onore, ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala Kurane Kerimor modde ze fordar ayat nazel goijjé, fordar bidan nazel goijjé, e fordar maiddom diyore añí edde onor izzotore baraye, añí edde onor cúndoijjore baraye, añí edde onor azmotore baraye, añí edde onor borkotore baraye. Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde ze góror mazé boi tákibar hotá hoiyé, maiyafuaindor están óilde gór, maiyafuaindor zainomaz óilde góror kamara. Yíanor mazé ekkán borkot asé, zará yían mazé zibon haçaiyé, Allah taala ítarar izzotore din din barái diyé, subhánallah. Ar ze cómosto maiyafuain, ó fordanocin maa boináin ól, one buzíyore neilló otóba no buzí neilló, onor harone cómazor zubuk ókkol, aziya Kutufalongor e oikko songothonor zubuk ókkol ziíne muhábbotor nozore sai, rohomotor nozore sai, maiyar nozore sai, bálobacár nozore sai, tuáñra maa ókkolóllai ze songothonor zubuk ókkole aziya fordar bidan diyóre, maa de góre, maa de boinor góre góre mesej diyóre e jiníccán zanaibólla sa. Ó maa, one zodi górottún baáir óile, añí songothonor zubukor sokor mazé zenar gunar mazé camil ói zargói. Ó maa, tui zodi añár kompiutaror duanor muntu añçi zodde óile, ó maa, tui zodi añár kesa bazaror duanor muntu añçi zodde óile, ó maa, one zodi añár afelor duanor muntu añçi zodde óile, ó boin, one zodi añár kosmetikor duanor muntu añçi zodde óile, añí morotfua guná no goilleyó, añáttun bola zodi tor mikká sai ar gunar mazé camil ówa za. Yián Allar nobi 1500 bosór age óite loiyóre hoói giyé, "والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية." Ó maa, one zette bazaror samnettu añçi zaiba, one zette mukor mazé sonu dholiba, one zette faudar dholiba, ó maa, one zette sen maziba, one zette Kutufalong bazarottún 1000 tiañ, 1500 tiañ diyóre sen kinnó de sen gaar mazé lagaiba. Ó maa, one zette meitta sona hár lagaiyóre górottún eliba, one rastattún añçibar fore fore somazor fottí uggúa manúicor hanor mazé, nakor mazé, zarar muntu añçi zorgói, fottí ekzonor nakor mazé onor senaháror senor kúcbu zaibo né náki no zaibo? One maa, zodi cúndor zodi endilla rong malic gorí zodi maa, one zodi endilla senahár malic gorí zodi kúcbu zatiyo jinis zodi lagaiyóre zodde óile rastar hañsattún ze somosto zuan ókkol onor mikká saiyóre guná hamaibo, ó maa, e zuan ókkol guná goríbolla no sa. Zuane nizor fucá hamadde, nizor fuzzíaindólla rizikor bebosta goríbolla, nizor fuzzíaindór ai ruzgaror bebosta goredde maa. Onor fuzzíain ókkolore gunáttun basaibólla, onor fuzzíaindóttun maga no fore fán, onor fuzzíaindóttun manúicor dóre dóre hát tana no fore fán. One maar fuzzíain ókkolottún manúicor górot zaiyóre bikká kúza no fore fán. Onor bafe, onor báiye rastar mazé duan diyóre, bazaror mazé duan diyóre, onor báiye de bafe endilla bebsar maiddom diyóre fucá inkam goredde. Endilla Halali bebsa gorédde manúicor dorbaror samne, ze bebsare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze bebsayi ókkolore التاجر الصدوق مع الأمين، التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ze somosto bebsayi ókkol sadek, sottobadi ar amanotdar bebsayi, zara sóhi torikale halali jinis bebsa gorer, halali torhari bebosta gorer, ze hono malamal besedde halali torikale bebsa gorer, endilla bafedde báiyain ókkol zine nizor fuainzindor rizikor bebosta goríbolla sokal óite loiyóre bikal foijjonto, rati óite loiyóre esar foijjonto ze manúic ókkole Allar rastar modde bebsa gorí goríyóre, bazaror modde bebsa gorí gorí fuainzindor ai ruzgaror bebosta gore, one ma tarar samnottún añçi zonor fore fore e báiyain ókkolor sokor mazé sokor zena lagi giyé né naki no lage? Ó ma, one zodi górottún beforda óire bair no óita, ó ma, one zodi ekkainna hor matárottún atottún diyóre zodi one górottún bair no óita, one zodi fordar sáte bair óita, one zodi kamel burka findiyóre bair óita, añí donor ma boináin ókkole matárottún ekkán hala hor matát diyóre bazarot zaiyóre bazar kinedde, e ma íbar fet foijjonto dahá zar né naki no zar? Ó Kutufalongor registar kemfor musolmanor ma, onore burhar mikká sailé añáttun bar bar Allar hotá monot fore. Ó Kutufalongor zuan ól, samne óite loiyóre endilla mahfil kayem no gorí ekkán ham goríba. Ze maye cúdu duiyán hoor findiyóre bazarot zar, ze maye cúdu duiyán hoor findi bazarot zar, cúdu góñttua findi táikke, ar ottú cúdu ekkán hala hoor. Ziyán matárottún diyé, íbattún zodi tel kina foredde óile, fiyas kina foredde óile, moris kina foredde óile, hé ma edde bone zeéñtte hát tane, hát tanonor fore fore maiyafua íbar córil dahá zar né naki no zar? Ó Allah, e burha hono di hoói no fari, hono silai hoói no fari. Ó zuan ól, e dóronor mojlis kayem gorí zodi e befordagi zodi bondo gorí no faro, onor góre góre uggúa uggúa burha foóñsaite onottún kuthi kuthi thiañ no lagibo. Onora ze somosto bolokor zuan ókkole, Kutufalongor ze zubok ókkole aziya waz sora kayem goijjó, ezzone 500 thiañ, 1000 thiañ dóre diyóre uggúa bajet goríba. E bajet íba diyóre añí donor góror maiyafuaindóre hén burha findaiba. Ze burha onor ma edde bone Arkanor zominor mazé findíl burha. Ze burha cúdu duiyán hoor noó, ze burha hát tuledde óile nizor feçor bútore za asé beggún dahá za, hon dóronor bazu finné ín dahá za, endilla burha noó. Hén cúndor cúndor maiyafuain ól, bazaror mazé añçedde añárar ma boinain ól, bicéc gorí Kutufalongor elakar mazé burha íba bicí dahá za. Añáre ducmon buli mone no goijjó. Añí Umar Rohmani ekkán ekkán hotá onorar samne bar bar tuli dóri. Hín 1 bosór fore no buzíleyó, 10 bosór fore, 5 bosór fore onottún buzá táibo. Ó ma ól, ze ganor mosola onorar samne tuli dóijjilam, hoito buzón no aiyé. Ze somoi fozoror somoi onor fuainde gan gai gai moktobot zaibo, gan gai gai abar górot aibo, tohón buzón táibo Umar Rohmani keno ganor birodita goijjé. Ó ma, onottún buzón táibo. Añárar ma boinain ókkole zeéñtte hotá yián hoibo, laibot aiyóre zeéñtte hotá yián hoibo, forda gorón Kuranor mazé hoçé asé, tohón buzón táibo. Cúdu laibor mazé ezzone hoiyé de no, onor góror bútore maye hoibo, boine hoibo, en uggúa somoi aái zeéñtte foribo. Umar Rohmani hoóde íba, e befordar birudde keno boyan goijjíl Allah? Hotá yián to sóhi, yián hoiyóre onottún ehón buzón no aileyó, hoyek bosór fore niyó buzón táibo. 3 nombor ekkán hotá hoilam burhar somporke. Ze burha hala hoor somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore sorboprotom Kuranor ze ayat fordar somporke nazil óiye, E Kuran Kerimor ayat nazel ónor fore fore sahabiya maiyafuaindor matár mazé ze burha dahá giyé, ze hór dahá giyé, ze matá hór dahá giyé, kitab ola tofsir ola formadde, hór yíanor kalar bora hala accíl, subhanallah. E hala hór kintu burha hala bari óiye. Ehón añár bouwe onor bouwe, añár ma onor ma, añár bóin onor bóin, hala bad di abar kalar burha bari óiye. Sóiya, ze hala sahabiya maiyafuaindor matár uore accíl hala burha, hala burha íba bad di, ehón ér bútore añára uzur ólor bouwain asé, onno bamman uzure kiyal no gorédde, e hala burha bad di, añár bou rongin burhár mikká keno giyé? Burha mani cúndoijja noó, burha mani cúndoijjare dháki rakón, burha mani cúndoijja zahér gorón noó, burha mani cúndoijjare dháki rakí, forfuruc uwattu dekíte cúndor no lage fán, uska naam burka hai. E burha findidde, hala bad di cúndor no lagedde bóle, atunittún cúndor no lagedde, burha rongin, háil, oloidda, lal, faille kiyé sáda finde, hoóde sáda findon Rosulor sunnot, kana Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul bayada, hoóde Mishkat Shorifor hadis asé, Buhari Shorifor asé, hoóde Allar nobi hoóde sáda fosóndo goré. Ó ma, sáda íba tuáñlla noó, tuñí yó sáda hóor findit faribá, tuáñr zamair sámne, añár góror mazé, añí yó sáda hóor findí, añár boure yó sáda hóor findái, añár fuare yó sáda hóor findái, zamair sámne sáda hóor findit faribá, baár kule za foredde óile, onottún hala hóor findí za foribó. Faribá né incállah? Añárar maa boin ókkole hala hóor talim di faijjum né incállah? Ar burha zibá dahá zar, ín añí hoi dim, misá hotá náki ókkol táke saáiyo no. Ze duiyán hóoror hotá hoilam, cúde añár maye góñttua finné, añár maye ekkán matá hóor, ottú matát diyé burhár matá hóor. Maa zeéñtte tel kine, moris kine, fiyas kine, sámera dibolla naijjol kine, zilafi besé, baggula besé, fiyazú besé. E cómoi kezi mafa, loite, dite, kinte, besite, añár maa zeéñtte hát tulibó, hát tulónor fore fore burhár ottú matá hóor asé dé, yían zeéñtte uçí zagói, añár maye ki seppór one side finné, añár maa ki fúlor hóor bazu banaiyé, náki ar ki hóor bazu banaiyé, Kutufalong bazarottú kiniyóre bazu silaiyé, náki Kut bazarottú silaiyé, náki Dhákattú cóorottú, náki Amerikattú diyé dé hóor di silaiyé, ín beggún maa íbar hát tulónor fore fore dahá zane náki no za? No dahá honódin? Na, aijja óite saiyó, aijja óite saiyó. Ó zubok songgothonor báiyain ókkol, aijjar oikko songgothonor, Kutufalong zubok oikko songgothonor báiyain ókkol, onorar hañsé dorhásto, ó bazi ól, e fordar bidán foros, onor maare, onor bóinore, onor bibire, onor atoraf zará maiyafuain ókkol asé, one Kutufalong bazaror mazé aró dami dami cúndor cúndor burhá asé. Ziíne forda dháke, endila burhá kini diba, endila burhá honó góror mazé dahá zadde óile, ítar góror mazé uggúa uggúa burhá hádiya diba. Faribá né incállah? Añáre yó cámil goráiba. Songgothon íba dahár nam óile ki? Thiañ lagedde óile añáttun loiba. Añáttun óile ek dinor mahfilot thiañ diya foribó de. Hodinor? Ek dinor mahfilot thiañ dile amir osubida ki asé? Ekzone zodi 5,000, 10,000 thiañ dóri dedde óile, 1,000 no, 1 lokko burhá kiniyóre, onor fottík góre góre maiyafua zeddú asé, fottík maiyafuar góre góre burhá diya no za? Añí burhá hoi dibar hotá hono misá no, dada? Misá no hono? Sai no hoiba, sai góror mazé así, sai hoiyó. Ek hotá hoó de yián hoó fore, bafor kulot boi ek hotá hoó fore, sai na. Burhá íba engori át tulile, eçé hóor ki gá diba dahá za. Allar kosom gorí dahá za, kosom, kosom gorí dahá za. Biccác no zaibo buli kosom háilam diya. Biccác no zaibo buli kosom hái. Gurutto dibolla, yián ekkán mulloban point, kúb guruttofurno point, yián buzáibolla kosom hái. Allah hono hono somot Kuran Kerimor modde ummot ókkole buzíbolla, daitto diyan buzíbolla, guruttofurno diyan buzíbolla, Allah hono hono somot kosom háiyore Kuran Kerimor modde ummot ókkolore, zatire buzáiye, anewala ummotore, bonda ólore buzáiye, Allattú hono kosom háiyore buzá foredde no. Kosom háiyore jinis yiánor ekkán kodor baráiye, mullo baráiye, somman baráiye de. Yá yó mere muhtaram dusto buzurgo, yián onorar hono kosom háiyore buzá foredde no. Onorattú yad táke fán, córon táke fán, zana táke fán, yián hanor rakíbolla, zehénor rakíbolla, Burhá zibá añár maadde, bafe gaadde, añár maadde, bóine gaadde, bouwe gaadde, hás gorí e eriyar mazé Kutufalong rejistar kemp só óite loi notun kissú zagar mazé burhá ibá sáf laigé dehá zar. Ó báiyain ól, burhá ibá zará diyé, tarálla rag gorídde no, burhá zibáye diyé, íbaye toó yían olói diyé. Íbaye toó hoor diyán olói diyé. Zibáye diyé, íbaye toó duiyán hoor olói diyé. Ar aññí zamai ónor fore, aññí baf ónor fore, aññí bái ónor fore, añár bibi aindor hoor dahá zadde, góror endilla córilor gaar mazé hoor findé de, yián de zahér ór, yián bondo goríbolla aññí arekkán hoor diyóre kiyólla, óuror matá hoor yián fallaiyóre, aññí góñçottún endilla guñça uggúa, burhár uggúa jubba asé de, jubba ola burhá kiyólla kini di no farir, yián óilde añárar dukko. Yián óilde duc añárar. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, maiyafua zettú górottu bair óibo, kúcbu zatiyo jinis, mekaf, sonu, foudar, ator, sen, ze honó kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí góttu naille, ze somosto morotfuain ókkol íbar mikká nozor giyé, "Ó ma, eñke cúndor a, hoçé zargói?" Kiyé kiyé fiçottú awaz de, hoóde, "Tongor zargói." Nauzubillah. Ki hoóde? Bedolla mikká gom mari áñçe fán lagilé, zargói, Indiyar goru zargói hoóde. Íbar áñça loi, íbar lorasora loi, íbar kúcbu zatiyo jinis prokac ówa loi, íbar théngor suri mata loi, íbar hátor háru mata loi, añárar báiyain ókkol beggún íbar mikká sai táke. Tóile, ó fordanocin maa boináin ól, óne maiyafuar haróne ze somosto zobuk ókkolóttun sokkur zana óigiyoi, kiyamotor maçor din cúdu añárar zobuk ókkolóre tíya goráibo de no, kiyamotor maçor din óne maar haróne añárar zobuk ókkolór sokor mazé sokkur zana óiye de. Ó ma, óne ekká hát tulonor haróne ónor feçor foicá dahá zadde, hooror ottún ónor thaith fit córil dahá zadde. Ó ma, ónor cúndor rongin cehara dahá zadde, rong laga diye cehara dahá zadde, mekap diye cehara dahá zadde, yíanolla. Ónor haróne ze morotfua gunár mazé cámil óiye, zobukkua gunár mazé cámil óiye, Allah pak Robbul Alamine kiyamotor maçor din morotfuaindóttin aró maiyafuare dhabol sastir mustahik banaibo, nauzubillah. Kiyá? Íba zodi no neilito, ónor ma, ónor bou, ónor bóin zodi no neilito, añárar zobuk ókkolóttun sokor zena, hátor zena, kolfonar zena, demagor zena, aidiyar zena, théngor zena, honó zena no óito. Cúdu ekmatro ónor ma, ónor bóin, ónor bou, górottun endilla beforda ói neile diyanor haróne aziya zubo songgothon ókkolóttun dhoilla bodhoilla gunár mazé cámil ówa fore. Hadisor modde asé, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu bornona gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة. Maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto bóle forda. Maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto forda. Ó fordanocin maa boináin ól, ónore Allah dami banai de, góror bútore tákibolla hoi. Ónolla Allar nobi hoto mehénnot goijjé. Óne zodi ekkán ekkán itihas kúli só, óne zibonolla górottun beforda óiyore bair gorí no faribá. Ó maiyafuain ól, ónore age miras no dito, jahiliyotor zomanar mazé miras no dito. Allar nobi duniyar zominor mazé aiyonor fore Allar dorbarottun ónolla en ahkam ókkol duniyar mazé nazil goijjé. Ze ahkamor modde Allah Kurane Kerimor modde formar, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Ó ma, ónottun endilla miras sára boi táka foitto no. Ekká gorí becom gorí goríyo Allar hékmot onuzai Allah taala ónolla mirasor bebosta goijjé de ma. Ó ma, jahiliyotor zomanar mazé ónottun ek din no, ek mac no, sair mac no, ónor cami zodi mara zadde óile ek bosór foijjonto arailor bútore ónottun góli táka foitto ma. Óne hóro fandai no faitta, óne hána háibolla neeli ai no faitta, óne fesraf odde fehana goríbolla neeli ai no faitta. Fesraf fehana ekku odot. Ó ma, ó fordanocin maa boináin ól, monot rakíba, jahiliyotor zomanar mazé ónottú zamai zodi mara giyé de óile, ónolla en ekkán arailor bebosta goijjé. ze arailor bútore one 1 bosór foijjonto onottún iddot falon gora foribó. One neli faittá no, one fesraf óiyot gora foribó, fehana óiyot gora foribó. Góror maincé onolla hánár filettán arailor bútore golai dibó. Endilla 1 bosór foijjonto adúya ga loiyóre, adúya fesraf goríyore, fehana gorí, duror mazé onottún zibon hára goijjé de ma. Allar nobi duniyar zominor mazé aiyónor fore, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ó ma, jahiliyotor zomanar moto 1 bosór no, one fesraf eçe gora foitto no, fehana eçe gora foitto no, górottu neli no faribo de no, onor hána yó fehanar uore boi raha foitto no. Allah taala Kuran Kerimor modde formadde, ma, onor cami zodi mara giyé de óile, 4 mac 10 din zodi one iddot falon goijjé de óile, onor iddotor hók ziyán asé yián adai ói zaibo, alhamdulillah. Hoçé 1 bosór, hoçé 4 mac 10 din, hoçé fesraf hána ek kodot, hoçé fesraf hána bathroomot zai gorit fare, hoçé neli no faitto, hoçé neliyóre onottún sim cardor mazé soil suraibolla manúic nai de óile, endilla zamai moijjé de maiyafua honíkkare fathaibolla zodi manúic nai de óile, maiyafua íba foijjonto zaiyóre sim cardottu soil surai anit faribo. Hondilla córiyote suza gorí diyé só. Bazar goróiya nai, kiyó nai, acefacé, dane bane kiyó nai. Ó ma, onottú zamai moijjé de óileyó 40 din, endilla 4 mac 10 din aijjó no fura de óileyó, monottú bazar goríbolla kiyó nai. Uwaiccá táa foredde óile, jahiliyotor moto, jahiliyotor zomanar moto onottú arailot boi táa no foribó. Zorurotolla fordar sáñte one zaiyóre bazar gorí ait fariba, zodi bazar goríya no táke de óile. Tóile añárar maa boin ókkol, Allar nobi duniyar zominor mazé aiyónor fore ekka ekka hásani goijjé náki beci hásani goijjé? Bout beci hásani goijjé. Ó ma, onor zodi zehánor mazé rakón de óile, onore ki hásani goijjé de, yián zodi onor dilot táke de óile, zehánot táke de óile, córiyotor e hásani one maye zodi buzón de óile, aijja óite loiyóre kiyamot foijjonto, moron foijjonto beforda ói bazaror mazé honodin no zaiba. Kintu zaikka ekkán gura mikká biyaram asé. Beforda óiyore duanor mazé zaidde ekkán gura mikká biyaram. Yián ekká beggúne bála gorí fúinno, yar fore waz céc ói zaibo. Beforda óiyore onor ma añár ma, onor bou añár bou, onor bóin añár bóin, górottu neeledde ekkán harone. Yián óilde, insán zatire Allaye ekkán háya forda hoódde, háya forda yián insán zatilla imanor bohú boro ekkán cáha, boro ekkán théila banai diyé. Hattá ki hadisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "الحياء شعبة من الإيمان." Háya forda hoódde yián, háya hoódde yián imanor bóle théila, imanor ek oñco. Tóile yián keén de? Yián one de añár bútore, beçiyaindor bútore no, morotfuain ziín añára sai táikki, ziín añára bái kuwalair, baf kuwalair, ziín añára facór manúic kuwalair, iín beggúnor bútore háya ziyán asé yián nosto ói giyói. Zar harone nizor bibire, nizor bouwore, nizor maare befordar sáñte neeledde yián bada dite añár háya ziyán asé, yián ar kontúlot noór. Kiyá? Añár sók 24 gónta eén ekkán jinícor mikká takai asé, añár hát 24 gónta eén kissú jinícor mikká takai asé, añár théng 24 gónta eén kissú jinícor mikká takai asé, théng diyore áñçidde hárami jinícor mikká, át diyore dóridde hárami jinícor mikká, feçor bútore golaidde hárami jiníc, sóke saidde hárami jiníc. Iín maincór beçiyain saádde no. Bortoman cómoi manúicor iman solob goríbolla ze eggúa mobáil toiyari goijjé Yohúdi Kiristan ókkole, boddin ókkole, e mobáilor maddóm diyore one morotfua, one baf, one bái, one zamai, zodi e mobáilor maddóm diyore sókore hefazot gorí no faro, mobáilottún nizor hát fare hefazot gorí no faro, mobáilottún nizor sók diyore kolfona gora basai no faro, hefazot gorí no faro, totodin foijjonto onor somaz, onor ma, onor bóin, onor bou honódin fordar sáñte górot no tákibo, górottu neelite fordar sáñte no neelibo, hámica beforda, onottú dekíle fordar dhíkka lage. Kintu onor bútore háiya no tákonor harone, onor sokór forda no tákonor harone, duniyar cómazor mazé onor maa edde bóin bibi aindor beforda yían endilla gorí saplai ói zaiboi. Ín attar no buzíba, zeéñtte beháiya óite, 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 ek cómoi zedin neçot uçí zaiboi, tohón buzonot aibó de, háre afsós, háre afsós, añár eto boro cómman, añár eto boro izzot, tui bóne nosto gorí felaiyós, añár eto boro izzot, añár eto boro kodor, añár eto boro tazim, añár eto boro cómman, tui maye nosto goijjós, tui bóne nosto goijjós. Tohón ar cómman yían firai ainte sailé firai ana zaibó? Hoó na ze, hoó de delete goillé beggín zagói de na. Delete goillé bóle beggín zagói de. Ere delete goillé option ar uggwá tái zagói, saiyó na. Ar oikko songgothonor zobuk ókkolottu fusár goijjé, bura buri ókkole no buzíle. Manúic ze delete goré, delete gorí bade ere ar uggwá server ot zai tái zagói. Delete no. Ó duniyar musolmanor maa boináin ókkol, onor sóbi ín ar computer ottu delete óito no. Zibá ekbar uiththé live ot aiyóre hañdíle yó, ó duniyar manúic ókkol, aññí no buzíyore goijjí de. Añár bouwor loi aññí kélaidde eçé sóbi uçí giyói de, aññí no buzí goijjí de. Añár maar loi kélaidde, boinain loi kélaidde eçé sóbi uçí giyói. Onora beggúne muhábbotor nozorot sai, añár sóbigán ekká delete gorí félo. Delete gorí félo, en hoói faribá. Ar duniyar zominottún, duniyar computerottún, duniyar serverottún, duniyar Googleottún, duniyar Facebookottún, duniyar YouTubeottún onor video yián ar delete óito no. Etolla ó duniyar musolman ól, endilla gunar mazé zará camil ói giyói, Allar mikká mutuwajjo óiba, لا تقنطوا من رحمة الله. Ó Kutufalong elakar manúic ól, aijjar zobuk ólor oikko songgothonor fokkottún onorar samne ekkán message dibolla sai. One guná goijjó deri, onor maare one mana no goró, onor boinore one mana no goró, onor bibire one mana no goró, onor behaiya fonir harone one mobile saát tákiye goi, onor bibi uggwá mobile saát tákiye goi, one baár mikká gúitto laiggó rati óile, onor bibi yó baár mikká ar ekzon loiyóre hotá hoót tákito lage. Aññí dóro intú zodi firi aito mone hoódde óile, firi aibolla saidde óile, Allah hoódde, ذكروا الله. Allah hoódde, ذكروا الله. Ó guná goijjé de manúic ól, one guná gorónor fore mayus no óis, aññí Allar ekká dhak, ya Allah, guná gorí félaiyi, añáre ekká maf gorí do. Allah hoódde, ذكروا الله. Ó ma, ó fordanocin ma boináin ól, hát zur gorí ore maf sair, beforda ói giyói goi, live ot ai giyói goi niki, mayus no óiyo, ocanti no óiyo. Allah hoódde, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Onor guná zodi asman óite loiyóre zomin foijjonto hala ói giyé de óileyo, Allah hoódde, ó fordanocin ma boin, Allah ye hoódde, aññí tor sokor fonir mikká sai tor zindigir gunáre maf gorí diyum. Soler de yián Rojob mac. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Allar hañsé beggúne dua goijjí de, macor mazé, Caban macot, Rojob macor mazé borkot do. Romzan macor mazé zeno beci beci ebadot gorit fari fán. Romzan macor mazé cúdu guná maf saiyum de no. Romzan macor mazé zeno háli córile, guná sára córile zeno itminanor sáte ebadot gorí fari fán. Ehóno cómoi asé, توبوا إلى الله. Ó ma, one Allar mikká mutuwajjo, Allah hoódde, ذكروا الله. Allar yad gori goró, fuañitta uçí hoiba, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. Ó ma, fuañitta uçí one jainamazot boiyóre Allare hoiba, Allah, aññí no buzíyore befordar sáte soillí, diyoror sáte aññí somporko háraf rakkílam, añár zamai sára ar uggwá morotfuar sáte somporko háraf rakkílam. Aññí duniyar oin hátot dile bordac gorí no fari. Kiyamotor maçor dinor 70,000 gunottún aró beci tez oin aññí keéngorí bordac goijjum Allah. Aññí jahannamor oinot zoli faittám no. Hái Allah, añáre ekká maf gorí do. En hoi zodi duniyar hono maiyafua morotfua Allar dorbarot maf saádde óile, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allaye somosto gunáre maf gorí di, onore masum bacca bacci banai dibo, alhamdulillah. Allah añára beggúnore zedún maiyafuainde fúinne, maa ókkole, baf ókkole, bóin ókkole, hálainde beggúne fúinne. Fordar bidán foroz, forda no manedde óile maiyafua íba beháiya bone, beháiya boniye gumra bana, gumraye ek moto jahannamor rasta dehá. Yián buzíyore añára beggúnore fordar sáñte solibólla, solaibólla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.